Zibá añárar uggúa adoijja bái duniyaittú cóhid gorí felaiyé zibá Mackor Muhibbullah, tañre Allaye jonnot nosib gorouk. Te añáre Dil Muhammod Bodde hoitó de, zibá Rasidor Montakar, Allah yarhamu, dunízon duniyaittú giyé goi. Hóde Abdussalam, endilla uggúa mukhlis, koumolla buli báfa sinta goredde, koumor bútore Mackor Muhibbullar dóil bicí hom táibo bái. Ó Abdussalam, e bái ókkol ekká hás gorí dua goijjó. Héndilla hoóil de añáttun monot forer, monot asíyo. Ze niki Mackor Muhibbullah sáfore duniyaittún cóhid gorí felaiyé, Allaye taráre duniyair mazé yó ze goríbo gorouk, suké to no dekí. Duniyait tó dahók, akeror mazé añárar bái Allah yarhamu Mackor Muhibbullah sáb, híballa buli gúra bonibó. Buijjó né ze? Uggúa Ruáingar san hoilé yó bec hom no óibo. Endilla ottó uddúa híbattú guzori giyé de, hondilla fottí ottór mazé mas di, gusso di, hái no fare de, héndilla ottó táki giyé goi, héndilla ottó guzori giyé goi. Hák mor surale bát hái de ottó uddúa asé hoódde. Te hísafe be duniyai no sa, aker saiyé de, koumor bálai saiyé de. Ze insane niki Mackor Muhibbullar cóhid goijjé, Allaye híbare duniyair mazé yó sáza dibó, akeror mazé yó Mackor Muhibbullar, buijjó né ze, gúra bana foribó. Ó báiyain, elómdar hoóde íbaré tuáñra hodor goró. Íba moloi ók, háfes ók, mackor ók, ze óibo ók, elómdar zibá híbaré tuáñra híra buli buzibá. Íba kimoti Ruáingalla. Honó kiyé elómdaroré endilla gorí maribólla ossé zodi kiyalor mazé táile uddúa, onorá ham yían no goijjó. Allaye onoráre héntun, mujrimi hamottún, kúni hamottún basai rakók. Ruáinga bekkúnore, bekkúnore hoiddé. Bóinain, báiyain, zedún asé bekkúnore hoiddé. Buijjó né ze? Duniyar uore tottoza jan mariyóre duniyattún cóhid gorí felon. Yá guli marok, yá suri marok, yá bari marok. Toi onoráttu fúruttu Allar dhor nái. Aziya zodi Mackor sáb táito, Mackor Muhibbullah, Allah yarhamu, Allaye tañre jonnotor Ferdóusor alar mazé jonnot boccíc gorouk. Bekkúne dua goijjó báiyain. Bicí zulúm goijjé, bicí zulúm óiye nizor koumolla. Íba mone hoilé añár bái ók, íba mone hoilé añár baf ók, mone hoilé añár fua ók, mone hoilé añár sasa ók, zibáre Mackor Muhibbullare cóhid goijjé, duniyaittú hótom goijjé, hé mujrimore hoóidde, tui duniyaittú azabot táibi, akeror mazé yó tottún gúra bana foribó. Aziya Mackor Muhibbullah sáb zodi táito, añárar murubbi ókkol ziín niki eçe bon goijjá asé, híin zeéne fare héngori nela felaito. Buijjó niya? Ruáingar serak añdár ói giyé goi, Ruáingar san duniyaittún cóhid gorí felaiyé. Allah yarhamu jamiyal muslimin, Allah yarhamu. Allaye bekkúnore rahám gorouk. Zedún duniyaittún Allaye loi giyói bekkúnore. Toi Dil Muhammod Bodde hoitó de, "Ó Abdus Salam, endilla uggúa bái koumor bútore uçé né añí hoi no fari. Beci ahlak, beci ador koumolla, beci muhábbot." Héen hoil. Híba baade híba zuni bas zaibar cómot mazé híba zamaré loi giyói de, híyan ekkána gorí hoil añáre. Añí hoiddé, "Bodda, híbattún zaré biccác lage taré loi giyé de. Tuáñre loi zaibo houk, ar uggúa báiyore loi zaibo houk. Híbattún zaré biccác lage, zamaré biccác lage, zamaré loiyóre giyé de ri. Lekin koumor ham to gorí aiccí, alhamdulillah. Ziyót mazé hoó fore, ziyót buzá fore, yíyot buzái aiccí." Te hoiddé, "Onorá guccá no óiyo, onoráre bóut diye hoór." Duní zon Allaye loi giyé goi. Allah yarhamu. Duní zonore loi giyé Allaye. Duniyar mazé nái duní bái. Etolla hoiddé báiyain, beci fet furer besara ókkol aijja. Etolla hoiddé báiyain, elómdarore, honó elómdarore maribálla kucíc no goijjó. Buijjó né ze? Te duniya golot solot óile maf gorí diba diri.